Kedamtang Paipai niphai 16 arni alam ki kedo West Karbi Anglong pen Meghalaya State West Jaintia Hills District ahoi along kedamtang chiklo jon pho angbong suluk sodak amongve kejap adim along ahoi alam aputhak kepangsamji aphan pura Assam Minister Pijush Hazarika West Karbi Anglong Khanduli along vangsi Meghalaya pen Assam Sorkar angbong chingki chingvai ponlo. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along longle ahoi alam pen ajok khaiso hejan kecharvo alam abangke non het pen alam ke kalilo. Ningkan ko-an pen lone setame lasonsi jinjin jinjinsi arlo arlo pen kecharvo abangke nangdobomlo. Bonta kedamtang There niphai 17 arni Khanduli ahavar Langlong Chor along kedo Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate Khanduli achomang atum ridak arni pen amat ahoi kedo Karbi pen chomang akhei angbong nangtenang netene pu alam kedokok ajok Inglong aso khaini angbong nonpu anta cheton un-esi nangdokoklo. Halapu Assam pen Meghalaya state hini angbong ahoi kepathirji pu alam pen Assam pen Meghalaya a CM chingki chethanbom apor ahut ahoi along kedo arat atum pen ahokpet alamthe kepatini ponji aphan pura kedamtang Paipai niphai 16 arni Assam Cabinet Minister Pijush Hazarika West Karbi Anglong Khanduli along an nanghumrilo. Bangso ahut Karbi Students Association maiphu Mirjeng Kro pen kedanglok ke-ongdung KSA atum chetongdunsi ahok alamthe chingki chethandun. Bangso ahut klardak pen kachingvai longle aputhak KSA maiphu Mirjeng Kro pen ning kangsamse chepaklang pon. Nangklang rangrang do, jongsi komane atum hapu Meghalaya pen ladak Assam na kedo aning hang, lapen Assam arlo kedo atum jongsi Meghalaya aning hang, kedo kedam aning hang, boleh alangtum aphan khangra ta un-e pu laso alam abangke ningduklo, la alam abangke nelitum abangke chekroidun thekthe. Alangli pen kaningje pon ateng ke nelitum aphan abangke aphrang ateng pen kedo ahoi atengsi nangji. Jongsi Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pidun pulote bangso ahavar along abangke non Manipur along amihi kethurmon ason thakthaksi ladak ta amihi thurmonji pusi KSA maiphu Mirjeng Kro pen ningje pon. If our land will be transferred to Meghalaya, then I can damn sure say that the situation will get worse and it might be the same situation like in Manipur. And we are afraid of the lives of our people and the properties of our people. So I once again request both the government to just stick by the constitutional boundary which we existingly have. Karbi Anglong arlo kedo a-Khasi, Jaintia, Garo akorte ingjir do-an aphan setame papi dolonang. Alanglitum setame Karbi Anglong aratlo. Seta non abangke longle alamthe aputhak. Lasi longle alam abangke arsikjit alamthe puta KSA maiphu Kro Sangho pen ningje ponthu. We have accepted our Khasi brothers, Garo brothers and Jaintia brothers who are living in Karbi Anglong as our own. They are the citizen of Karbi Anglong. We have no problem with that. We live with them, we love with them, we play with them, we cry with them. There is no problem with that. But the issue is about the land. And everyone should know that land is very serious issue. Nelitum bangso amei kangni aphan kekham khedun kali. Athe nelitum kenangji abangke monsamsi kenangji. Lapen kevangjilang arni bangso kecharvo nangdokok na pu abangsi kematha. Lasi longle ahoi abangke kedotang ateng pensi padopon nangpo lahenlo pusi KSA maiphu Mirjeng Kro pen ningje ponthu. We are not against this meeting because we need peace. Yes. There are many violence that has happened, and we are afraid that this sort of violence doesn't happen in coming days. So, like, for building a peace in this area, in the bordering area, the notified constitutional boundary should be accepted and should be maintained. That's all. News report, Karbi Anglong Live.